Arlong Voti Phonglangso KSA Branch ingdeng isi amahang kethek arni katalon pon. There achiklo niphai 15 arni Arlong Voti Phonglangso KSA Branch ingdeng isi amahang kethek arni Sarthe Timung LP School pathu aklam along katalon pon. Lasonsi adap porphai 10 ra achitim apor pen Karbi Lo Charli Asong alama tiripi amaiphu Thomson Rongpin pen lama pangjar ponlo. Lasonsi anerlo chitim apor pen rat ameipi paman ponlo. Sonsi Stephen Rongpi pen kachari pon amei along ali sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Lo Charli Asong along tiripi amaiphu Thomson Rongpi lapen tiripi chunbang Desoi Teron, KSA Bokajan District amaiphu Raju Engleng, Sarmen Tisso, Boson Ingti lapen tiripi pen penan abangphu atum chetongdun. Lapen anparta Arlong Voti Phonglangso angkang GB, SGB atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen anparta Arlong Voti Phonglangso arong arat atum sitame Karbi Lo Charli Asong atum aning longpi along aro nangkeseng ke ning arong viklo pusi Arlong Voti Phonglangso mate Borpung arat atum pen Karbi Lo Charli Asong tiripi atum aphan akero pajirdun. Lapen anparta Karbi Lo Charli Asong tiripi amaiphu Thomson Rongpi pen Arlong Voti Phonglangso arat kopi akesung ma kedo kaiketa arjap dunthipji pusi lamchak chipi tekangsi mesen pen bangso amei pachun ponlong pamelo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Arlong Voti Phonglangso ahavar along pini kechengsi ladak Karbi Lo Charli Asong Arlong Voti Phonglangso labangso aro ningkan isi labangso kechok mahang kethek katalon along pini ilitum Karbi Lo Charli Asong Central Committee amaiphu Sar Thomson Rongpi alangliphansi dak alhi sarpo aman dengponlo. Lasi pini ladak penang an Tebok Terai arong, rong 12 ne do, dak arat atum penang nangchetongdunlo lapen dak rong asar setame erong arong tin pen tame dak nangchetongdun dolo. Lasi ladak pini kecheng pen ejut an, ladak aro atum kecheng pen ejut an keklem kachepaduk pen ajok pini ladak mesen pen chunponlo. Lapen ladak pini laso amei along nelitum kethek ponlong abangke penang an ladak ahavar arat pen isi kachiningri do, je ladak mesen atovar kacheleng longji aphan, mesen la Lo Charli ahem kenangji aphan lapen si kachelang ahem lahai aputhak tame penang an lam paklang ponlo. Lapen ladak penang an chethang klup longte dak ke Borpung ahavar pulo, lasi laso Borpung pu along pen puthot la Phonglangso Arlong Voti labangso amen si non abangke alanglitum abangke irpon nangpo pusi dak rong arat pen tame kachiningri pon pado ponlo. Si laso along pini ladak penang an ladak rong asar pen nanglok, rong arat pen lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen penang an dak chethan chemun pon alamthe an nelitum angsong an labangso alamthe kepale aphan tame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachesik pon setame do ponlo.